Babafowethu sekususile lokho welile mchunu-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke abantu abaningi-ke sebekhulume kakhulu futhi nangalolu daba nangale nkulumo yakhe eyibhale kanje ekhasini lakhe. Uthe-ke asixutshwe nagogo la lo 2 million-ke owethu sisodwa nje qha wasethi-ke hluthu-ke laphana-ke kusho uwelile mchunu-ke laphana-ke ebongela-ke uKhuzani Mfokampongose. Inkulumo-ke inkulu nansi la ikhona-ke abantu abaningi-ke bakhala ukuthi-ke kungenaphi ukuthi-ke akuxutshwe namuntu la axutshwe nagogo la njengoba-ke siyazi ukuthi-ke umuntu-ke wayekade mntalapha-ke before kanjalo-ke wayitalapha-ke umthandeni-ke umfoko amanqele-ke laphana-ke igcokama-ke elisha-ke laphana-ke emtalapha-ke ngale ndlela etalajwa-ke yena-ke uwelile mchunu-ke emtalapha benomaho ngasikhathi kuphuma igushu-ke laphana-ke abantu abaningi-ke bamkhuzile uwelile mchunu ukuthi akaphume kule nto ayizama ngoba uma etalajwa yena-ke ukhala azephule ababaza umhlolo akhala ukuthi uyayizamela njengoba sike sibone etalajwa kakhulukazi-ke ngekhishi lakhe-ke laphana-ke abantu mebesuke-ke bemdalapha. Asazi-ke kule game ukuthi kuzoba kanjani-ke njengoba abantu abaningi sebaqalile-ke bamkhuza uwelile mchunu ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke akaphume-ke kulo mdlalo awudlala ngoba-ke uma sekubuya ngaye-ke ukhala kakhulu-ke laphana-ke efuna ukusizwa. Asazi bafowethu kodwa-ke le nkulumo ayibhalile-ke ungayihlaziya nawo-ke embuya lasemakhaya-ke emlaleli usho-ke ukuthi beyithini nawo uwelile mchunu methi-ke asixutshwe nagogo la. Siyakhumbula ukuthi-ke last year wayikhuluma le nkulumo ebhekise kuMahu noMthandeni. Na this year abantu abaningi bathi-ke uyibhekise futhi-ke kuMthandeni nakuMahu. Asazi-ke ukuthi yozala nkomo thina-ke sisiqiniseko esemida-ke sikuthatha sikube njengoba kunjalo sifisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi-ke nangumawelewele-ke intokazi-ke yasedubaduba-ke laphana-ke ithi-ke imiliyoni-ke noma-ke u2 million kaKhuzane-ke bawushaya nje abaxutshwe nagogo wabo nje bebodwa nje qha. Asazi bafowethu asazi lokho kwangempela-ke mina-ke ngisiqiniseko esemida ngisaphuma kanje siyobuya nezinye uma sikutholela zona. Ungakhohlwa ukusubscribe-ke ukulike la mavidiyo.